Njumurigereri aba bwatari gusaba MCA bonse kurwa se county ya Nyamira bali bali chinsema chionsi bere abali bakobera se county usama gaje county memo chinyamira na bali babunge mashinani litugoli aliko bagumirana ase bikaro ase banyakoba bagwanchirana gotinia ebikaro byabo na mano byapunge mashinani na gochia kumirana eliko gayana na kobutwara okoigwana eliko ne kebona e county eyo ya Nyamira kogendere mutwe na yani gagocha amatuka make magega ye gosema magega ya senate konyakaba gegotegerera engane iyo na kurwa ogochika buna ibikaro bya bunge mashinani bitaka bigotena na boigo ekamati eri ya mangana a devolution goikase county Nyamira na konyaka bagakora obutuki niga musya ubali ramna niga bachukumuke bitambukiro byo kumirana na kugayane ama uko na kuganyana kungusana kwabo na kwari guna mirobali kwandera na mono chingaki mirobali budget egenderete ase chinsemo ao rero igonto atware gikaranso yeito muratogenderete kawaida ase bunga yeto ya mashinani na endelea ngotebia the public abantu bonsi toiwananire na ende twara bungire bunge twarjonire bunge mpaka tarehe 17 na litokoirana sababu tokufungira bunge ne singi tokana tikoreto morembe no kuiwanana na gukwandirana naba muraba minto bali bari nsemo yende ya moino kanetinga toriye abantu batano kuri nsemo ya moino na batano kuri mashinani erinde bakwanirane yokoreto morembo Nyamira na gukora abantu baitegasi eria kabere ntobwate budget tutategoetia tugatia abashimwe bonsipi banyerigerie budget ya rwetru mo governor yabete committed by the speaker erinde eretwe erigereriwe etiwe icagokora abana inchegasi yege ntotogosaba na ndo morembe togosaba no rianga nyasa konye timu yo chikosoka isuko toyo tobatebya marieta asabantu ari bonsipi komiba go chikosoka go chisuko erinde baisaranse batoretere richibu eriyo koreto morembo Nyamira igo abantu batano bali bare bunge riende na batano kurwa se bunge mashinani mbache bachowe na nituyo tangasira umwananchi mbarabi erinde tonyara koreto morembo Nyamira iyo ntoganetie no morembe bono litukori ara na ande tuetiri tuaro standing orders number 288 echikwalao e county assembly ya Nyamira e correct meeting physical gose virtual toma no senate no bunge ngokarwale chimiti chire physical na ntio kara chire echinde chire virtual na inture to invoke that standing order egocha gotwalao chimiti cheto gocha motu to chikore virtual ne chimiti chire okare karo muntu rasorabe ogoswa so mtandao toma go transact biashara korworo nani ngabelezire ntoka sene kunya go push omorembe bali nane batigere mono gari na barongonya bakwana bale bachamo na litora kwane to skie bintu buya kuchimutu bono yaikira somorembe bono gochigocha Nyamira na naona gosaba ba MCA aba batigarite bakeigo na aba baguturama na punge mashinani punge mashetani mbatebyo bumaene na intuboni ganto takeiri koimoki nkoro igoro tiakero montaira ni chinkoronse tiakero montabwa toketuria bwatete koboko erindo Munyamira nyare gokora rwegasi so tware gusabanga buna tokwenda isuko ntuigwananga etogochora bali bara assembly aba MCA batano na bali mashinani batano twense toyiko aba 10 batumwe bagende asibara agenda baikaranze bali ke report baira ni gocha tumanyanga nki ba igwanana egera tubatangasira umwananchi